Yaꞈ shu caˉ daꞈ ve chi teˇ maˬ le. Peˍtruˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ shuˍ jaˇ ve nehˉ tawˇ laˇ hkawˇ hk'e k'o le. Yaꞈ hk'aˇ, a shu hkawˇ a k'awꞈ ca nyi k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi suh ve chaw maˇ k'oˆ, suh k'ai peuˬ ve chaw kaꞈ g'a kaˇ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yehˇ ve k'oˆ ma ngaˬ meh ve le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chaw oˇ htaˇ ve chaw maˇ na yuˬ ve chaw kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ g'a piˇ k'oˆ leh chi hk'e ca maˍ hk'awꞈ leh yonˍ la ve k'oˆ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ Liꞈ hpu hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aw nyi shu g'aw ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve hk'e le te ve, oˇ teˇ maˬ yehˇ ve ca nyi k'o chi, htaiˇ hkawˇ k'o chi, ca maˍ ve chi hk'e ca hto maˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ ve ceh k'oˆ ve mehˍ. Shiˍ piˇ ve le, awˬ hkawˇ pa kaˍ ve ceh le oˇ hk'e k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu hkanˍ suh mehˍ, htaiˍ hk'awꞈ peuˬ mehˍ, g'aˇ peuˬ mehˍ k'oˆ ve hk'e ceh k'oˆ ve, oˇ teˇ maˬ yehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'ai leh oˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ suh miˬguiˬ chehˇ ve teˇ G'uiˬsha yuˬ la tuˬ k'oˆ teˇ maˬ maˇ yehˇ hpehꞈ. Maˇ yehˇ hpehꞈ. Chi pa taw le, hteˇ k'oˆ k'o kaꞈ oˇ hk'e ceh teˇ k'oˆ g'a ve awˬ leuˉ, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o yaꞈ e la ve kawˆ jaˇ ve kaꞈ. Chi ve maˇ caˍ caˇ ve awˬ lawn le. Maˇ caˍ caˇ ve chaw, maˇ caˍ caˇ taˇ chaw saˍ laꞈ awˬ suhˍ awˬ suhˍ teˇ g'uiˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ teh ve chaw, saˍ laꞈ tawˇ bon naꞈ tuˬ awˬ g'aˇ ve htaꞈ te taˍ laˇ peuˬ ve awˬ leuˉ chaw, chi yaˇ teˇ hpaˍ ca kuiˬ hpehꞈ awˬ laˇ, maˇ ca hpehꞈ laˇ caˇ ve, hpehꞈ k'ai le, maˇ caˇ kuiˬ hpehꞈ k'ai le, Daꞈ jaˇ. Awˬ lawn chi oˇ maˇ miˬ chaw laˇ yaˇ, yaˇ chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ pa haˉ cawˬ jaˇ law. Leh oˇ miˬ tcuhˇ chehˇ ve mehˇ suhˍ hpawˇ laˬ ve le, maˇ miˬ chaw shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'e te maˍ ve yawˇ hk'e te ve, caˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ shawˍ leh htawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve te ve law ma leuˉ a ve k'o le. Leh yawˇ te ve hk'aˬ hk'e te le, teˇ pawˆ teˇ saˍ laꞈ chi bon te ve hk'e le te leh oˇ miˬ k'oˍ k'aˍ ve cawˬ ve maˇ, miˬ k'oˍ hk'aw ca ngeuˍ keu leh oˇ tuˬ ve te ve ceˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ htawˇ tcuh. Hk'e te ceˇ cawˬ saˍ laꞈ laˬ ve ngaˬ โทรศัพท์ lawˬ ve saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve leh chi naˇ maˇ g'a. Nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le. Laiˉ kaꞈ ngaˬ hui k'o awˬ lawn chi htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ e leh, lawˇ hkawˇ hk'e k'o ศักดิ์สิทธิ์ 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 jaˇ ve a. Oˇ hk'e ceh ceh te ve nyiˇ jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chaw chi teˇ moˍ k'o oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. A shu kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yaˇ ehˉ kaꞈ caˇ hpehꞈ a laˇ, iˉ kaˆ maˇ tuˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ a laˇ. Chaw lehˬ yaˇ iˉ kaˆ maˇ tuˬ g'a caˍ le. Maˇ caˍ ve chi, caˇ k'o venˇbaˆ laˇ, caˇ k'o yaꞈ leh laˇ. Awˬ liˇ, awˬ hk'aˇ teh ve cawˬ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. K'oˆ laˇ gaˇ ve chi, ngaˬ hui sheh k'ai ve chi awˬ hk'aˇ teˇ geh hawˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn chi ngaˬ shehˆ a 50 60 nyi mui leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ awˬ lawn na ve teˇ mehˆ le tawˍ cawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ teˇ cawˬ paˉ cawˬ ve chi hk'e yoˬ. Yawˇ hui pawehˇ caˍ caˇ htaˇ k'o, oˇ htaˇ chi hk'e le maˇ heˆ ve a. Awˬ chiˇ awˬ hk'a dehꞈ te pfuhˇ leh teˇ g'aˇ k'o piˇ htawˆ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh awˬ ceˬ hk'a shiˍ k'ai leh oˇ mui caˇ ve k'oˆ ve bon yehˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo caˇ ve chi hk'e a k'oˆ ve chi yawˇ awˬ caˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Kawˇrenˍhtuˆ teˇ cawˬ chi hk'e te ve bon yehˬ hk'aw k'o hk'e paw sha paˍ k'o le daꞈ jaˇ ve awˬ chiˇ kaꞈ te awˬ ceˬ piˇ htawˆ hk'a dehꞈ leh oˇ mui leh caˇ ve naˉ. Chi hk'e pawehˇ Yeˍsuˆ geh pawehˇ caˇ ve k'o awˬ tehˬ awˬ na awˬ caˇ ve chi beuꞈ hk'e le maˇ heˆ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ g'awˇ jaˇ, ngaˬ hk'e laˬ ve nyi teꞈ chiˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ, yaꞈ nyi iˉ kaˆ kaꞈ nawˬ geh lawˬ leh chehˇ ve chi a. Yaꞈ taw jaˇ ngaˬ chi maˇ cawˬ ve hpeuꞈ kaꞈ maˇ peuˬ a haˆ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw chi hk'e te laˇ k'o le, yaꞈ taw tuˬ kaꞈ hpehꞈ leh hpehꞈ haˍ ve laˇ ceuˬ laˇ yaˇ hpeˇ hpfuhˇ k'ai chehˇ ve ceuˇ caˬ, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ, ceuˇ caˬ awˬ suhˉ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve pa haˉ pehꞈ jaˇ ve. A shu yawˇ caˇ gaˇ ve hk'e te k'ai g'aˇ hteꞈ te ve. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ nawˬ hui te ve teˇ ceuˬ le te hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ geh chehˇ k'o chi hk'e hpeˇ hpfuhˇ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha chi hpeˇ hpfuhˇ ve G'uiˬsha maˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve G'uiˬsha. Chi pa taw teˇ geh chehˇ k'o hk'a dehꞈ kaꞈ lawˬ daꞈ sheˍ. A ma teˇ maˬ k'oˆ ve mehˍ, teˇ geh caˇ. A shu caˇ gaˇ caˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o teˇ geh chehˇ pa taw le, oˇ nawˬ aˉ hk'aw te hpehꞈ ve yoˬ, cawˬ teˇ g'aˇ te k'oˆ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, nawˬ hk'awꞈ ma caˇ daꞈ ve kaꞈ chi daꞈ jaˇ ve te leh oˇ caˇ tuˬ maˇ daꞈ ve haˍ g'awˇ ve chaw k'o chi maˇ heˆ pa hto oˉ k'oˍ teˇ maˬ ceh yuˬ la ve yaꞈ taw tuˬ taˇ te. Oˇ hk'e te k'o nawˬ yawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ nawˬ maˇ te law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ hpehꞈ ve hkui kaꞈ hteˆ puˍ puiˉ sheˍ. Nyi a htaꞈ sheˍ chi teˇ maˬ nyi dawˇ hk'aˇ k'o le, na g'a cawˇ ve ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a te ve teˇ maˬ leh chi teˇ g'aˇ le kaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ g'a te ve mehˬ. Ngaˬ chi maˇ te puiˉ a, nawˬ ngaˬ hk'e le maˇ te puiˉ k'oˆ leh nawˬ g'aˇ hteꞈ te puiˉ pa taw maˇ te puiˉ chaw yaꞈ taw tuˬ awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ chi taˇ te k'oˆ ve. Chi pa taw caˇ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ, chi Hkriꞈ oˇ ve pawehˇ caˇ ve le. Oˇ htaˇ k'o teˇ geh caˇ ve leh awˬ caˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve, hk'a geh maˇ k'oˆ, teˇ geh maˇ k'oˆ, teˇ geh raw daꞈ leh teˇ geh caˇ hk'e k'oˆ a ve. Leh chi beuꞈ nyi ve kaꞈ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve chi yoˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve. Neˉ leh pon ve caˬ bvuhˉ chaw k'o, caˬ bvuhˉ chaw k'o teˇ teˇ yonˍ ve chaw hk'aw lo teˇ teˇ k'o chi lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ yoˬ k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ shaˍ hpehꞈ la ve chaw teˇ pawˆ teˇ hk'e k'oˆ yoˬ yawˇ hui. Chi lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ k'oˆ k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ shiˍ hpehꞈ la ve hk'e te yonˍ leh hk'e te caˇ leh dawˬ ve te ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ awˬ hk'e a heˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ htaˇ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ suh ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yawˇ ngaˬ hui awˬ pon, yawˇ awˬ to chi oˇ ve hkaoˍmonˇ caˆ k'o yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ leh hk'e te dawˇ leh ngaˬ hui caˇ leh dawˬ ve te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ g'aˇ le nawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ leh dawˇ nawˇ leh caˇ ve te ve chi beuꞈ. Chi pa taw yaꞈ shu na laˇ ve le, caˇ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Chaw maˇ k'oˆ teh a daꞈ maˇ sheˍ, awˬ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ leuˉ ve chi htawˇ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ gu a laˇ maˇ gu laˇ? Gu a ve cawˬ laˇ? Saˍ laꞈ, gu a ve cawˬ laˇ? Leuˉ a ve yaꞈ nyi hkehˇ leuˉ a ve, hkaoˍmonˇ leuˉ a ve chi hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ k'o yaˇ lehˬ haˆ hpeuꞈ a k'oˆ ve yoˬ, mawˬ a shu law ve mawˬ caˇ gaˇ ve le. Chi pa taw chi hk'e kaꞈ, yaˇ caˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaꞈ e maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi awˬ hk'aˇ maˇ geu k'o, te geuˇ liꞈ geuˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve mehˬ. Yaꞈ shu k'o hk'a nyi g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ ve chi beuꞈ k'o hpiˇ hpehꞈ te ve a, awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve chi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw caˇ peuˬ k'awꞈ nawˉ sheh k'a paˍ teˇ hpaˍ laˇ tehꞈ teˇ yuˬ leh le oˇ gu ve maˇ laˇ. Oˇ yaꞈ shu k'oˆ ve le, yaˇ chaw k'o htaˇ hk'a yaꞈ maˇ baˬ, oˇ miˬ k'oˍ tuˬ ve, teˇ g'aˇ nyi oˇ teˇ g'aˇ k'o, taˇ te hk'e te te tuˬ maˇ heˆ le. A kaꞈ baˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ, neˉ awˬ peuˬ vaˇ, caˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ k'o iˉ g'uiˬ maˇ k'oˆ leh k'awꞈ g'oˇ leh k'awꞈ dawˬ daꞈ baˬ ve aꞈ kehˉ a. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te geuˇ hk'e te maˇ hpehꞈ, hk'e te pehˬ caˇ geuˇ ve taˇ te, maˇ nyi sha la le. Chi pa taw chi kaꞈ le, yuˬ gu ve kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve, chi g'a yehˇ ve mehˬ teˇ geh hk'e mehˆ k'o hpiˇ hpehꞈ k'ai la ve mehˬ. Chi pa taw caˇ leh maˇ caˇ leh yaꞈ ve k'oˆ hk'e ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ hk'aˇ g'a ca leh teˇ geh nyi sha tuˬ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a shaˉ tuˬ ve leuˉ ve k'o teˇ teˇ oˇ sheh k'a paˍ teˇ teˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ gu k'ai ve laˇ. Oˇ hk'e te maˬ lehˬ daꞈ. Chaw hk'e te leh chi leuˉ law teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˬ la k'oˆ ve le, hk'e te geuˇ yaˇ g'a hteꞈ k'awꞈ gu ce taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ chaw te ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ nyi k'o, oˇ kaꞈ ciˉ leuˉ k'ai jaˇ. Te yaꞈ la ve venˇbaˆ ceˇ, shu kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ ve ceˇ, shaˍ lonˉ maˇ k'awꞈ e k'o k'awꞈ tuˍ hpfuh leh k'awꞈ te chehˇ ve teˇ teˇ chehˇ le. K'ai ngaˬ k'o teˇ teˇ chehˇ caˍ ve mehˬ. Nawˬ teˇ pa teˇ pawˆ laˇ. Ngaˬ teˇ chehˇ teˇ chehˇ caˍ ve. Oˇ hk'e ve ngaˬ chi pa taw le chi kaꞈ ngaˬ te ve hk'a sha sha te ve. Awˬ yanˇ chi ma maˇ yuˬ teˇ chi chehˇ leh teˇ bon hkawˇ maˍ k'o teˇ bon hkawˇ chi na yuˬ ve hk'awꞈ piˇ ve nyi ma teˇ teˇ ceuˬ leh chi caˇ ve k'o dawˇ nawˇ k'o leh teˇ teˇ caˇ k'ai ve te le. Caˇ leuˉ ve laˇ. Caˇ leuˉ kaꞈ g'awˇ baˬ ve yaꞈ, caˇ paˍ cawˬ ve a caˍ chaw, yaˇ caˍ tcuh. Teˇ g'uiˇ la k'o ngaˬ g'awˇ baˬ hk'aˇ ngaˬ le. Teˇ g'awˇ baˬ ve yaˇ kaꞈ shiˍ a chaw, caˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ k'o chi caˇ gaˇ k'oˆ teˇ naꞈ k'oˆ laˇ ve cawˬ ve mehˬ. Hk'e ngaˬ law a k'oˆ piˇ a teˇ bon lawˬ hawꞈ nawˉ laˬ ve. Oˇ Hpiˇliˇpiˆ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, chi teˇ laˬ k'o law ve yoˬ. Chi hpaw a k'oˆ ve yawˇ yaˇ gaˬ tehꞈ oˇ bon lawˬ hpehˇ k'o le, leuˉ a ve cawˬ ve. Yawˇ caˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te shaˍ teꞈ g'a te ve mehˬ, feˆ hpehꞈ te geuˇ ve maˇ hpehꞈ. Laiˉ g'aˇ k'o chi hk'e te ve a pa taw maˇ taˍ uiˍ ve kaꞈ hk'a biˇ nyi mawˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ nehˉ chaw chi ma k'oˆ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˬ. Hk'e kaꞈ cawˇ daꞈ haw daꞈ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ jaˇ. Teˇ hkui 10 naˍ tiˍ jaˇ awˬ leh teˇ yanˇ gaˬ ve 10 naˍ tiˍ.